Wel, datguddiad pennod 5 yw'n galwad i addoli bore yma. Adnod 12-13. Teilwng yw roi na laddwyd i dderbyn gallu, cyfoeth, doethineb a nerth, anrhydedd, gogoniant a mawl. A chlywais bob peth a griwyd yn y nef ac ar y ddeiar, a than y ddeiar ac ar y môr, a'r cwbl sydd ynddynt yn dweud, i'r hwn sy'n eistedd ar yr orsedd, ac i'r oen y bod mawl, a'r anrhydedd, a'r gogoniant a'r nerth byth bythoedd. Wel, gawn ni ymuno yn y mawl ac addoli ymhellach gyda'r emyn cyntaf cyn llunio'r byd, cyn lledu'r nefoedd wen, cyn gosod hael na lloer na ser uwch ben fe drefnwyd ffordd yng nghyngor 3-1 i achub gwael golledig euog ddyn. Mae'n darlleniad ni y bore yma yn dod o lyfr y proffwyd Eseia, diwedd pennod 52 a mewn i bennod 53. 52 adnod 13 mewn i bennod 53 a'r pennawd sydd gyda ni y gwas dioddefus. Yn awr bydd fy ngwas yn llwyddo, y fei codir a'i ddyrchafu a bydd yn uchel iawn. Ar y pryd, roedd llawer yn synnu ato. Roedd ei wedd yn rhy hagar i ddyn, a'i bryd yn hyllach na neb dynol. A phobloedd lawer yn troi i ffwrdd rhag i weld, a brenhinoedd yn fyd o'i blegyd. Ond byddant yn gweld peth na seglirwyd iddynt, ac yn deall yr hyn a chlywsant amdano. Pwy a gredai'r hyn a glywsom? I bwy y datguddiwyd braich yr arglwydd? Fe dyfodd o'i flaen fel blaguryn ac fel gwreiddyn mewn tir sych. Nid oedd na ffryd na thegwch iddo, na harddwch i'w hoffi wrth i ni ei weld. Roedd wedi ei ddirmygu a'i wrthod gan eraill, yn ŵr clwyfedig, cyfarwydd a dolir, roeddem fel pencuddion hwynebau oddi wrtho, yn ei ddirmygu ac yn ei anwybyddu.
Eto, ein dolir ni a gymerodd, a'n gwaeledd ni a ddygodd. A ninnau'n ei gyfri wedi ei glwyfo, a'i daro gan Dduw, a'i ddarostwm. Ond archollwyd ef am ein troseddau ni, a'i ddryllio am ein camweddau ni. Roedd pris ein heddwch ni arno ef, a thrwy ei gleisiau ef y cawsom ni iachad. Rydyn ni gyd wedi crwydro fel defaid. Pob un yn troi i'w ffordd ei hun, a rhoes yr arglwydd arno ef ein beiau ni i gyd. Fe'i gorthrymwyd a'i ddarostwm, ond nid agorau ei enau, arweiniwyd e fel oen i'r lladdfa, ac fel y bydd dafod yn ddistaw yn llawr cneifiwr, felly nid agorau yntau ei enau. Cymerwyd ef ymaith heb ei roi ar brawf neu farnu pwy oedd yn malio am ei dynged. Fe'i torrwyd o dir y rhai byw a'i daro am drosedd fy mhobol. Rhoddwyd iddo fedd gyda'r rhai drygionus a beddrod gyda'r troseddwyr neu gyda'r cyfoethog yn ei farwolaeth, na wnaethai niwed i neb ac nad oedd twyll yn ei enau. Yr arglwydd a bynnau ei ddryllio a gwneud iddo ddioddef, pan rydd ei fywyd yn aber dros bechod, fe wel ei had, fe estyn ei ddyddiau, ac fe lwydda ei wyllus yr arglwydd yn ei law ef. Wedi helbulon ei fywyd, fe wel oleuni, a chael ei fodloni yn ei wybodaeth, bydd fy ngwas neu fy ngwas cyfiawn yn cyfiawnhau llawer ac yn dwyn ei camweddau. Am hynny, rho fydd o ran gyda'r mawrion ac fe ranna'r ysbail gyda'r cedyn, oherwydd iddo dywallt ei fywyd i farwolaeth, a chael ei gyfrif gyda throseddwyr, a dwyn pechodau llaweroedd ac eiriol dros y troseddwyr. Cyn i diolch i'r arglwydd am ei air. Amen. Right, nawr te, yn gweld bod plant gyda ni bore yma. Chi'n barod sydd gyda ni a lan i chi bore yma nawr te. Gawn ni weld beth yw'r sleid cynta. Wel nawr te, dyma chi deulu, dad a mam a dau frawd. Iawn? A dyma y teulu cynta eriod. Adda ac Efa a Cain ac Abel. Dyna enwau'r bechgyn, Cain ac Abel. Diolch Geraint. Ond, falle mae'n digwydd yn teulu chi weithiau, oedd cwmpa mas wedi digwydd. A achos bod cwmpa mas, oedd wedi ymladd. Ac ar ôl ymladd, oedd un wedi lladd y llall. Cain wedi lladd Abel. A wedi, chi'n gweld i dradau fyna, mae wedi cwato fe tu ôl i'r cerrig na. O, dia mi. Ac oedd e gobeithio bydde neb yn gwybod. Ond oedd Duw yn gwybod. A dyma Duw yn siarad â fe, beth ti wedi wneud, beth sydd wedi digwydd. Wel nawr te, awn ni at y sleid nesaf. Beth sy'n digwydd fyna? Ti'n cofio beth oedd hwnna, Nora? Ble o'ch chi fyna? O'ch chi fan hyn? Yn y clwb? Codi dwylo lan a gweiddi mas yn uchel. Gweiddi tîm coch, tîm glas, gweiddi'n uchel, ti'n cofio? A pwy oedd yn gweiddi ucha? Wel, oedd ddim dal. Weithiau oedd y tîm glas, weithiau oedd y tîm coch yn gweiddi mwy. A nawr te, ymlaen â ni, diolch Geraint, beth oedd Cain wedi wneud i Abel, meddwl Duw, a mae'r Beibl yn gweithio ni, oedd beth oedd wedi wneud y drwg na yn gweiddi mas ar Dduw, cosba fe. Ond mae'r Beibl yn gweithio ni bod marwolaeth Iesu ar y groes, beth ni'n cofio heddi, yn gweiddi'n uwch
maddau iddyn nhw. Maddau iddyn nhw. Bob un sy'n credu yn Iesu. Na chi dda, oedd y timoedd yn gweiddi'n uchel iawn. A mae'n pechod ni yn gweiddi, cosp, cosp. Ond mae marwolaeth Iesu'n gweiddi'n uwch. Maddau, maddau iddyn nhw. Ac ni'n diolch am hynny. Ac ni'n cofio heddi bod Iesu wedi marw drosto ni ar y groes. Diolch yn fawr. Gawn ni droi at yr arglwydd mewn gweddi nawr te gyda'n gilydd. Diolch arglwydd am gael dod gyda fron y bore yma yn enw ac yn heiddiant ac yng nghyfiawnder yr arglwydd Iesu. Ac ni'n diolch bod ni'n troi at ein Duw a'n Tad grasol, ein creawdwr, yr un sy'n ein cynnal ni, a'n gwaredwr hefyd, yr un sydd wedi trefnu ffordd i'n hachub ni. Ac o arglwydd wrth i ni ddod i'th bresenoldeb y bore yma, i ni'n dod i ddiolch i ti, i ni'n dod i rhoi offrwm o fawl a diolch i ti o arglwydd. Mae gymaint gyda ni ddiolch amdano, mae gymaint gyda ni ddiolch bob dydd amdano, yn dy drigareddau, dy ras tuag ato ni arglwydd. Diolch heddi bod ni wedi cael bwyd ar y ford, cysgod yn ein cartre o arglwydd, gymaint o fendithion a manteision, pob mesur o iechyd sydd gyda ni, rhyddid i ddod fan hyn i addoli o arglwydd, i ni'n diolch. Ac wrth i ni ddiolch, i ni'n cofio am eraill wrth gwrs yn ein byd ni, lle mae'n wahanol iawn. Ardaloedd lle mae rhyfel a sôn am ryfel, ardaloedd lle mae erledigaeth a dim ryddid i addoli. I ni'n sylweddoli bydd miliynau o Gristnogion heddi yn addoli a ryw gysgod drostyn nhw. Cysgod erledigaeth ar ofnau hynny. Bendithion nhw arglwydd i ni'n gweddio. Ac hefyd i ni'n gweddio dros y rhai sy'n erlyd wrth gwrs. A byddan nhw o weld dy waith, dy ras di, ymywyd y Cristnogion arglwydd, a byddan nhw'n dod i gredu hefyd. Byddan nhw'n cael eu troi ato ti arglwydd, yn dod i gredu yno ti. Ac o arglwydd dros yr ardaloedd eraill, lle mae yna ryfel a dioddef ofnadw, ni'n gweddio am fesur o heddwch arglwydd, yn dy ras ac yn dy drigaredd di. Ac o arglwydd yn gweddio dros y Cristnogion sy'n yr ardaloedd hynny, byddan nhw'n halen ac yn oleuni yn y dyddiau hyn. Ac o arglwydd felly, i ni'n diolch am dy drigareddau, diolch am dy ras o arglwydd, cyffredinol, ond i ni'n diolch yn fwy bore yma am un a fi yn gweidi ar y groes. Ni'n diolch yn arbennig am dy ras sydd yn ein hachub ni o arglwydd. Ni wedi canu yn barod bod ti wedi meddwl am hyn cyn llunio'r byd, cyn lledu'r nefoedd wen. Oeddet ti wedi meddwl, a ti wedi rhagweld beth fydde'n digwydd, ac wedi trefnu ymlaen llaw. Mae hwnna'n ein rhyfeddu ni arglwydd. I ni ddim yn meddwl fel dylen ni amdano ti, ond wyt ti wedi meddwl amdano ni. Ti wedi meddwl yn bell yn ôl amdano ni. Ti wedi trefnu yn dy ras ac yn dy gariad. Fel tad, fel mab ac fel ysbryd glân. A bod y mab wedi dod i'n byd ni. A wedi dod i fod yn waredwr, i fod yn aberth, i fod yn offrwm dros ein pechodau ni, i fod yn was dioddefus, fel glwson ni yn y darlleniad yn awr. Diolch bod e wedi dod fel braich yr arglwydd, wedi cael ei estyn fel petai ato ni, i'n hachub ni, i'n codi ni, i'n tynnu ni, ac i afael yndo ni. Ond bod y fraich na wedi gorfod cael dioddefaint mawr mwyn gwneud hynny. Diolch arglwydd, i ni ddim yn gallu plymio i ddyfnderoedd dy gariad a dyfnderoedd dy feddyliau di amdano ni. Maen nhw gymaint uwch na'n meddyliau ni o arglwydd. Ond i ni yn diolch i ti, ac i ni yn gofyn i ti siarad yn ei bore yma. I ni'n gofyn i ti'n atgoffa ni bore yma o bwrpas croes Iesu Grist. Pam nath e fynd i'r groes na a marw droson ni ac yn ein lle ni.
O Arglwydd, ni'n gweddio bydd hyn yn fendith i ni. I ni'n gweddio bydd hyn yn agor ein llyged ni, Arglwydd, ac yn ein atgoffa ni, ac y bydd e'n dod â ni at y groes, ac at Iesu Grist, o Arglwydd. Falle am y tro cyntaf, mewn ffordd ystyrlon real, a falle bod ni'n dod nôl, a falle bod ni'n dod yn gyson, fel dylen ni, i bwyso ac i lynu ac i aros dan gysgod y groes. Ac o Arglwydd, ni'n gweddio dros ein gwlad ni, dros Gymru, yn y Pasg yma o Arglwydd. Ac ni'n sylweddoli cynlleied o'r boblogaeth sy'n deall yr Efengyl, falle sy'n gwybod llawer am yr Efengyl erbyn hyn, ac yn gwybod rhywbeth am yr ysgrythyr a'r Beibl o Arglwydd. I ni'n ymwybodol o'r tywyllwch ac ni'n gofyn i ti drigarhau Arglwydd. Ni'n diolch bod ni'n cael mynd i ysgolion o hyd, rai ardaloedd yn dal yn fodlon i ni fynd, a ni'n gweddio dros y gwaith yna. Ni'n gweddio bydd llawer o bobl yn dod i gael gwybodaeth am Dduw, gwybodaeth o air Duw, gwybodaeth am Iesu Grist o Arglwydd. Gall paratoi y ffordd i ddod i'w nabod wedyn ni, a cael bywyd trygwyddol. Diolch am y fraint o gynnal y clwb Pasg yr wythnos hon. Ac am y plant oedd wedi dod, ac wedi cael hwyl osbryd, ond wedi clywed am yr arglwydd Iesu. Wedi dysgu rhywbeth am beth yw ffydd, beth yw trystio, am ddiried, yn bersonol yn yr arglwydd. Ac ni'n gweddio bydd hwnna'n aros arglwydd, bydd rhywbeth yn aros fyna, ac yn dwy'n ffrwyth o Arglwydd yn eu bywydau nhw. Yn gweddio dros eu teuluoedd nhw hefyd. Ac Arglwydd felly, ni'n dod nawr gyda diolch ger dy fron di. Diolch bod ti wedi meddwl amdano ni. Diolch bod ti wedi cyflawni pob addewid a phob pwrpas yn Iesu Grist. Diolch bod e'n fodlon roi ei hunan dros bechaduriaid, dros ddefaid crwydredig colledig fel ni. Arglwydd, derbyn ein diolch. Bydd gyda ni nawr, ni'n gweddio yn arbennig. Diolch bod yr arglwydd Iesu yn y nef, yn eiriol dros ei bobl, a wedi anfon yr ysbryd glân i fod gyda ni. Bydd gyda ni ymherson yr ysbryd nawr, i ogoneddu Iesu Grist, i ddod ar gair i'n calonnau, i wneud yn calonnau ni yn dyner ac yn feddwl ac yn fyw i ti o Arglwydd, fel bod y gair yn cael tir da ac yn dwy'n ffrwyth. Derbyn ni felly Arglwydd, ni'n cofio am y rhai sy'n methu bod gyda ni, rhai o'n plith sy'n galaru, rhai o'n plith sy'n wynebu tostrwydd a gwendid corff o Arglwydd, bendithiau nhw, cynnal nhw eto o Arglwydd, a cadw eu llyged ar Iesu. Cadw eu llyged ar y groes, cadw eu llyged ar y brenin gogoneddus sydd gyda ni. Derbyn ni nawr felly yn enw Iesu Grist. Amen. Wel, gawn ni droi nawr at yr ail emyn gyda'n gilydd. Dan gysgod croes yr Iesu, mae lle i wella'n rhwydd. Rhyfeddol yw'r drigaredd am galwodd fel yr ŵydd.
Wel, mae'n testyn ni y bore yma o llythyr Paul at y Rhufeiniaid pennod 5, a newn ni ddarllen adnod 6 hyd at adnod 10. Rhufeiniaid pennod 5, ac yn darllen o adnod 6 at adnod 10, oherwydd y mae Crist eisoes yn yr amser priodol a ninnau'n ddiamadferth wedi marw dros yr anniwiol. Gobryn y bydd neb yn marw dros un cyfiawn, falle ceir rhywun yn ddigon dewr i farw dros un da, ond prawf Duw o'r cariad sydd ganddo tuag ato ni yw bod Crist wedi marw drosom pan oeddem yn dal yn bechaduriaid. A ninnau yn awr wedi ein cyfiawnhau trwy ei waed ef, a mae'n sicrach fyth y cawn ein hachub trwyddo ef rhag y digofaint. Oherwydd os cymodwyd ni a Duw trwy farwolaeth ei fab, pan oeddem yn elynion, mae'n sicrach fyth ar ôl ein cymodi y cawn ein hachub trwy ei fywyd. Wel, ni yma bore yma ar ddiwrnod arbennig, cofio yn arbennig dros gyfnod y Pasg nawr ac ar y Groglith, cofio aberth yr arglwydd Iesu ar y groes. A'r cwestiwn i ni'n meddwl amdano yn syml bore yma ydy pam? Pam bu Iesu farw? A 3 peth dwi eisiau rhannu gyda chi y bore yma. Yn gyntaf, am i fod e'n dewis wneud hynny. Yr peth gyntaf. Yn ail, oedd e'n marw dros eraill. Ac yn drydydd, mwyn eraill. Felly oedd e'n marw am bod e'n dewis wneud hynny. Oedd e'n marw dros eraill ac yn marw mwyn eraill. Felly gewch chi weld y gwahaniaeth wrth i ni fynd ymlaen. Ond yn gyntaf, yn marw o'i ddewis ac o'i fodd. A mae hwnna'n bwysig iawn. Bu farw drosom, meddwl y darn yma i newydd gael nawr, yn yr amser priodol. Mae hwnna'n ymadrodd diddorol iawn. Yn adnod 6 mae oherwydd y mae Crist eisoes yn yr amser priodol wedi marw drosom ni. Nid oherwydd ei fod wrth i fodd gyda ni, oedd e'n marw drosom ni. Oedd y tad ddim wedi rhoi ei fab achos bod e wrth i fodd gyda ni, gyda'r byd yn ei gyflwr, na, dim o gwbl. Nid oherwydd bod e'n gweld rhyw rinweddau yno ni, oedd e'n haeddu bod e'n rhoi ei fab i farw drosto ni, a Iesu Grist yn rhoi ei fywyd ein mwyn ni. Na. Mae'r cariad sy'n tu ôl i aberth y groes yn tarddu ac yn ffrydio ac yn llifo oddi wrth Dduw ei hunan yn yr arglwydd Iesu. Mae wedi marw drosto ni, meddai'r darn yma, pan oedden ni dal i fod yn wan, dros rai gwan diamadferth, dros rai anniwiol, dros rai pechadurus a gelyniaethus. Dyna yr rhestr i ni'n cael yn y darn yma. Bu farw drosto ni pan oedd popeth yn anobeithiol o'n safbwynt ni. Popeth yn anobeithiol o'n safbwynt ni, ble oedden ni fel dynoliaeth, anobeithiol. A mae wedi dod a marw droso ni. A bu farw yng nghyflawnder yr amser. Mae hwn yn bwysig yn y Testament Newydd, mae'n bwysig yn y Beibl. Mae yna gynllun mewn lle gan y Dduw. A mae marwolaeth Iesu Grist yn ffito mewn yn berffaith ac yn goron, os licwch chi, ar y cynllun yma sydd gan Dduw ar gyfer achubiaeth ei bobl. Felly ni'n darllen fel hyn yn Galatiaid, pennod 4. Ond pan ddaeth cyflawniad yr amser, anfonodd Duw ei fab, wedi ei eni o wraig, wedi ei eni dan y gyfraith, i brynu rhyddid i'r rhai oedd dan y gyfraith, mwyn i ni gael braint mabwysiad. So mae'r adnod yna'n dweud yn glir yng nghyflawniad neu yng nghyflawnder yr amser.
Mae popeth yn hanes y byd yn adeiladu at hyn. Yn adeiladu at groes Iesu Grist. Mae'n dod yng nghyflawnder yr amser. Mae'r amseriad yn berffaith. Mae'r amseriad yn allweddol. Mae'n hyflawniad amser y Duw. Gawn ni weld beth mae'n dweud nawr te yn Titus ar bennod gyntaf, lle mae yr apostol Paul yn sôn am fywyd tragwyddol. Chi'n gweld? Dyma'r bywyd a ddawodd y digelwyddog Dduw cyn dechrau yr oesoedd. Felly, mae Duw wedi addo, mae Duw wedi trefnu, mae Duw wedi meddwl cyn dechrau yr oesoedd am fywyd tragwyddol i'w bobl i bobl fel ni. Bywyd tragwyddol i ni, ond mae hwnna cyn wedi cael ei addo a'i drefnu cyn dechrau yr oesoedd. Wi eisiau chi feddwl am hwnna nawr, cyn dechrau yr oesoedd. I ni mynd nôl 2000 o flynyddoedd i gofio'r groes, ond mae y paratoi ar gyfer y groes yn mynd nôl i dragwyddoldeb. Mae'n mynd nôl cyn dechrau yr oesoedd. 1 pennod 1, yr oedd Duw wedi dewis Iesu Grist i fod yn aberth cyn seilio'r byd. Ac am lygwyd ef, oedd e wedi dewis, oedd e wedi trefnu pwy oedd yn mynd i ddod, y mab, cyn seilio'r byd. Ond mae wedi dod i'r amlwg yn diwedd yr amserau. Chi'n gweld e? Diwedd yr amserau, cyflawniad yr amser. Mwyn chi sydd drwyddo ef yn credu yn Duw. Beth ni'n dysgu o hyn felly? Wel, nid afterthought oedd y groes. Rhywbeth oedd wedi cael ei feddwl amdano a'i baratoi amdano. Mae e'n dod o gariad Duw, mae e'n dod o Dduw yn gweld ac yn trefnu ymlaen llaw. Mae'n dod o benderfyniad gwirfoddol Duw, y Tad, y Mab a'r Ysbryd Glân, i roi bywyd tragwyddol i ddynion. Duw sydd wedi meddwl amdano fe o'i fodd i hunan. A mae'r arglwydd Iesu wedi dod i'r byd o'i fodd i hunan, wrth gwrs. A mae wedi mynd bob cam i'r groes o'i fodd ei hun. Mae hwnna'n bwysig iawn. Achos nid afterthought felly ydy ni. Ei bobl sy'n cael bywyd tragwyddol yn Iesu Grist. Mae'r cwbl wedi cael ei drefnu, mae'r cwbl wedi cael ei feddwl mas, a'i baratoi yng nghariad Duw. Doedd Duw ddim yn cael ei orfodi a'i osod mewn cornel, nid adwaith, nid rhyw fath o quick response yw hwn, o mae pethau wedi mynd yn wrong gyda'r byd, mae rhaid ni wneud rhywbeth amdano fe. Nage. Cyn seilio'r byd, cyn llunio'r byd, mae wedi meddwl amdano fe. Mae wedi rhagweld popeth a wedi trefnu ar ein cyfer ni. Ac yn Hebreaid, dyw'r adnod mae ddim gyda fi'n dod lan, ond mae'r arglwydd Iesu yn wynebu'r groes mwyn y llawenydd oedd o'i flaen. Mwyn y llawenydd oedd o'i flaen. Mae'n mynd trwy y groes, mae'n mynd trwy boenau erchyll y groes, y tywyllwch eithaf ar y groes, yn cymryd cosb ein pechod ni wrth gwrs, ond gyda golwg ar lawenydd o'i flaen. Mae hwnna'n hyfryd. Beth oedd y llawenydd oedd yng ngolwg yr arglwydd Iesu? Wrth ddod i'r byd, wrth fynd bob cam i'r groes, wrth i oddau ar y groes, pido troi nôl, pido dod lawr, pido i achub ei hunan.
beth oedden ni feddwl e? O, llawenydd o'n i feddwl e. Beth te? Y llawenydd o fynd nôl a bod gyda'i dad, wrth gwrs, a cael gogoniant, a cael teyrnas gyda'i dad yn y nef. Y llawenydd o fod gyda'i bobl yn y gogoniant tyrfa na all neb ei rhifo yn dod ato fe ac yn dod gyda fe i'r gogoniant mewn nef newydd a deiar newydd. Llawenydd wrth feddwl am hynny. Llawenydd wedyn o weld un pechadur yn edifarhau. Trwy'r Efengyl, trwy ras Duw, Iesu Grist yn dod yn marw dros bobl ar y groes, dros eu pechodau nhw. Yn mynd nôl i'r nef, a mae'r ysbryd glân yn dod. A mae'r ysbryd glân yn dod â bywyd newydd. Mewn i'n bywydau ni, neu'n neidiau ni. A rhan o hwnna yw bod ni'n dod i edifarhau, ni'n dod i droi nôl at Dduw. Ni'n dod i ymddiried, ni'n dod i gyffesu yn pechodau. A pan mae y nefoedd yn gweld hynny, meddwl Iesu Grist, mae llawenydd, mae gorfoledd mawr yn y nef. A wi eisiau chi feddwl am hynny bore yma, achos mae hwnna'n rhan o pam oedd Iesu Grist yn dod o'i fodd. Nid achos y potensial oedd yno ni, nid achos beth oedd e'n gweld, na, ond beth oedd e'n gweld y byddai'r Efengyl yn ei gyflawni, wrth gwrs. Fel bydde fe newid pobl, ac yn dod â nhw i edifarhau ac i gredu, ac i ddod â nhw at ei gilydd, dod â nhw i'r nef newydd a'r ddeiar newydd, gweld beth ydy'r Efengyl yn neud. Llawenydd mawr. Ac yn ola, oedd e'n gweld y llawenydd bydden ni'n cael ynddo fe. Wrth gwrs, dim byd yn dod â mwy o lawenydd i fywyd person na'r Efengyl. Dim byd. Yn dechrau'r bennod yma, i ni'n clywed rhywbeth amdano fe, adnod 2, adnod 3. Trwyddo ef yn wir, cawsom ffordd trwy ffydd i ddod i'r gras hwn yr ydym yn sefyll ynddo. I ni'n derbyn beth mae Iesu Grist yn heiddi, trwy gredu, trwy ffydd. Yr ydym hefyd yn gorfoleddu yn y gobaith y camgyfranogi yng ngogoniant Duw. Mae llawenydd sy'n dod trwy'r Efengyl yn anhygoel, anghymarol. Does dim byd tebyg. Mae'r llawenydd bore yma bod chi ddim yn eich pechod, bod baich eich pechod, condemniad eich pechod, melltith eich pechod wedi mynd. I ni'n gallu anghofio fe, cofiwch, ond dylen ni fod yn gorfoleddu, wrth gwrs. Mae gyda ni destun llawenydd o hyd yn yr arglwydd, yn yr Efengyl, yng nghoes Iesu Grist. A pam oedd yn fodlon dod te? Pam oedd e'n fodlon dod? Pam oedd e'n fodlon godde'r groes? Mwyn hynny. Ei lawenydd ein llawenydd ni ynddo fe. A mae'r gorfoledd mewn aros, meddwl yr Apostol Paul, hyd yn oed mewn gorffrymderau. Mae'r llawenydd yma, achos i ni gyda Duw, mae Duw gyda ni. I ni ddim yn bell nawr, i ni ddim di'n torri bant, i ni'n un, i ni wedi'n cymodi. A mae nawr foledd. Ac ni'n darllen bore yma wy'n credu, Salm 107, bydded iddynt ddod ag offrymau diolch a dweud am ei weithredoedd mewn gorfoledd. Mewn gorfoledd. Felly, pam oedd Iesu yn marw? Am bod e'n dewis wneud hynny. O'i fodd. Gyda golwg ar y llawenydd oedd o'i flaenau, gyda'r tad yn y nef, a'r llawenydd o'n gweld ni yn dod ato fe, ac wedyn ein llawenydd ni ynddo fe. Felly, mewn ymateb i'r groes ac i'r aberth, ac i fodlonrwydd Iesu Grist i roi ei hun, dylen ni fod yn llawenhau bore yma. Os ych chi'n Gristion, dylech chi fod yn llawenhau ac yn gorfoleddu
yn yr Efengyl, yn y groes, yn yr arglwydd Iesu. Mae'n briodol I lawenhau yn Iesu Grist unrhyw bryd, unrhyw le, unrhyw sefyllfa. Llawenhewch yn yr arglwydd bob amser. Oedd rhyw deimlad y fi fel plentyn bod chi ddim I fod yn hapus ar ddi Gwener y Groglith. Chi'n cofio yna? Oedd ni'n mynd i'r eglwys gyda'n fam, ac wrth gwrs oedd ddim blodau, ac oedd oedd llien di ar yr allor. Wel, oedd e'n depressing, wrth gwrs. Yn trial cofio dioddefaint oedd wy'n deall hynny, ond mae hwnna wedi bod. I ni fod yn llawenhau nawr bob amser yn Iesu Grist ac yn y groes, a beth sydd wedi digwydd I ni trwy'r groes. Mae'n bwysig iawn bod ni'n llawenhau yn yr arglwydd bob amser. Yn ail nawr dros eraill. Ac y 4 grŵp yma dros y diamadferth, yr un rai yw nhw, ni yw nhw, wrth gwrs, dros y diamadferth, yr anniwiol, pechaduriaid a gelynion. A mae'r ffaith bod wedi marw drostyn nhw yn golygu yn eu lle nhw, wrth gwrs. A mae hwnna'n un o wirioneddau mawr yr Efengyl, ac os ni eisiau deall y groes, mae rhaid ni ddeall hyn bod e'n marw fel dirprwy, eilydd substitute. Mae hwnna'n bwysig iawn. Ac I ni'n gyfarwydd ar darlun o eilyddion, os I ni'n dilyn pêl-drod neu rygbi, falle rhai mwyaf enwog yn y byd, wel, y byd rygbi, yw'r rhain. Y bomb squad. Maen nhw'n perthyn, I chi sydd ddim yn dilyn rygbi, sori, maen nhw'n perthyn I dîm De Affrica, pencampwyr y byd nawr, dwywaith yn ôl, a mae'r rhain yn allweddol i'w buddigoliaeth nhw. Maen nhw'n dod mlaen yn yr ail hanner, a dyn nhw ddim yn llai abal na rai sy'n mynd off. Maen nhw'r un mor dda, maen nhw'r un mor alluog, yr un mor gryf, a maen nhw'n dod mlaen I orffen y gêm yn fuddigoliaethus ac ennill cwpanau, y bomb squad yw'r rhain. Ac ni'n gyfarwydd ar syniad felly o rywun yn dod mlaen i'r ca yn lle rywun arall. Pam maen nhw'n dod mlaen? Wel, mae rywun wedi anafu. A hwnna sy'n nesaf gyda'i? Na fe? Rywun wedi anafu, diolch beth mae'n rhoi bawd lan, mae'n iawn. Mae rywun wedi anafu, yn gyda'r Sam Warburton oedd hwnna, ac wrth gwrs, mae'n ffili cario ymlaen. Mae'n rhy wan, mae rhywbeth wedi digwydd, felly mae rhywun yn dod yn ei le. Falle bod rhywun wedi blino. Gan I weld? Mae'r chwaraewyr nawr yn gwisgo y vest yma, rhyw fath o vest, nid I gadw'n dwym, nid I gymryd y chwys, nid mynd I vest fel yna, ond mae yna lwmp ar y cefen fan'na, diolch Geraint, a mae hwnna yn GPS tracker. A mae hwnna'n dilyn nhw trwy'r gêm, I weld faint maen nhw'n rhedeg, faint o egni sydd gyda nhw ac yn y blaen. A chi'n gweld y coaches nawr yn y stand, a mae pawb ar ei laptop. Chi wedi gweld nhw? A beth mae'r laptop yn neud? Rhan o'na fe yw mesur beth mae'r GPS yn gweud. Mae'n rhyfeddol. A mae'r chwaraewr yma'n dechrau fflago. Dyw e ddim yn rhedeg gymaint, mae'n cedred mwy, neu dyw e ddim yn tapo. Sa'n bod siw mae'n gweithio yn gwmws. Ond na fe, falle bod rhywun yn blino wedyn, a mae berfformiad yn slaco. Right, felly ni newid rhywun arall yn dod yn ei le fe. Wrth gwrs, falle bod rhywun yn cael gêm wael. Falle bod rhywun yn cael siocer. Dyw'r cics ddim yn mynd i'r cyfeiriad iawn. Dyw'r taclo ddim digon cryf, a mae'n cael ei dynnu bant, a rhywun arall yn mynd yn ei le fe. Wel, y syniad, y darlun sydd gyda ni fan'na, yw rhywun yn cymryd lle rhywun arall. Chi'n gweld? Am wahanol resymau. A ddylna I ni fod I weld Iesu Grist. Pan ddath i'r byd, dath fel dirprwy, fel eilydd i'n cynrychioli ni. A mae'n hyfryd o wirionedd, mae'n fendigedig. Meddyliwch am y geni I ddechrau, oedd I eni fe yn wahanol i'n geni ni. Ac oedd y geni yn wirthion, wrth gwrs, y cenhedlu yn wirthion, fel bod dim pechod ynddo fe fel sydd ynddo ni o'r dechrau.
Ac wedyn i fywyd Mae wedi byw bywyd ar y ddaear fel ni, ond y wahanol i ni. Dim gwendid, dim methiant, dim crwydro, dim gelyniaeth yn erbyn Duw. Perffaith. Perffaith. A mae wedi byw y bywyd perffaith na yn ein lle ni. Os gallwn ni ddeall hynny. Drosom ni, beth i ni wedi methu wneud. Ac wedyn ei farwolaeth drosom ni, a nawr yn y nef, mae'n eiriol dros bawb sydd yn dod ato fe ac yn credu ynddo fe. Mae'n pledio dros nhw ac yn ei cynrychioli nhw yn nef. Ac felly ni'n cael y restr yma, rhai sydd yn ddiymadferth. Yn wan, meddai, rhai cyfieithiadau, yr hen gyfieithiad yn weiniaid, heb nerth, dim nerth i wneud dim byd. I ni ddim yn gallu'n hachub ein hunain. I ni'n rhy wan. I ni ffili byw mewn ffordd i garu Duw ac i garu cymydog yn holl galw. I ni'n rhy wan. I ni methu wneud e. I ni'n rhy wan i sefyll yn erbyn Satan. A'i demtasiynau. A'i dwyll. I ni'n rhy wan i blesio Duw. Ein creawdwr ni. I ni'n rhy wan i wneud hynny. Yn ei pechod, wrth gwrs. Ond dros y rhai gwan, mae wedi marw. Yn ei lle nhw. I wneud yn siŵr bod mae ddeiant iddyn nhw a ffordd yn ôl at Dduw. Wedyn, aniwiol. Dyn ni ddim fel Duw. Dyn ni ddim yn caru Duw. Not like God, not liking God. Hynny yw, i ni wedi colli'r tebygrwydd rhyngthon ni a Duw. Delw Duw. Wedi cael ei golli. A'r tynnu ato fe, a'r ymddiried ynddo fe, drystio fe. Na, mae di mynd. Mae di mynd. Oherwydd ein pechod, wrth gwrs. Troi draw oddi wrtho fe. Crwydro. Yn y darlleniad heddi, wy'n cyda hwnna sy'n dod nesaf, i ni gyd wedi crwydro fel defaid. Na fe? Pob un yn troi i'w ffordd ei hun. A mae dewis gyda'r bugail, ydy e'n gadael nhw fynd, neu ydy e'n neud rhywbeth amdano fe. A mae wedi neud rhywbeth amdano fe. Rhoes yr arglwydd arno ef, ein byau ni i gyd. Ein crwydro ni arno fe. Gawn ni weld y llun nesaf. Ti'n gallu chwilio fe, Geraint? Diolch. Nawr, dim ond yng Nghymru allai hyn digwydd, wrth gwrs. Edrychwch le mae'r ddafad yma wedi lando. Wedi crwydro, yn eitha pell, ydw i. A mae wedi llwyddo i ddringo i ben toch. Lle mor beryglus. Mae'n anodd credu'r peth. Ac oherwydd hynny, mae'r gwasanaethau brys wedi dod mas. Y gwasanaeth tân, wedi dod mas i achub y ddafad yma. Meddyliwch am siw beth. Achub y ddafad sydd wedi mynnu crwydro a mynd i ben to. Ond na fe, dyna ddarlun ohono ni. Yn ein hannywioldeb yn crwydro bant, meddai Eseia. Na ni, crwydro. I lefydd peryglus. I lefydd twp gwirion. Yn bell oddi wrth Dduw. Ond beth mae wedi wneud? Rhoi ei fab drosto ni i gael ni'n nôl. Cymryd ein byau ni fel bod ni'n gallu cael dod nôl ato fe trwy gredu yn yr arglwydd Iesu. Ac felly, pechaduriaid, hynny yw troseddwyr yw hynny, rhai sydd wedi torri cyfraith Duw, rhai sydd wedi cael diwiau eraill, rhai sy'n mynnu cael Duw sy'n siwto nhw. Dyna un o'r peryglon mwyaf i ni. I ni moyn Duw, os i ni yn meddwl am Dduw, i ni moyn Duw sy'n siwto ni. Ni moyn gwas i ni, sy'n ffito mewn i beth i ni moyn, beth sy'n yn plesio ni. Ond Duw ffals yw hwnna, na neith ddim byd drosto ni, wrth gwrs. Ac i ni'n torri cyfraith Duw yn ein bywydau ni, ddim yn ei garu fe, ddim yn caru ein cymydog, wrth gwrs. Ond nawr te, meddyliwch nawr te, i ni fel gelynion, meddai fe wedi ni yn gwrthwynebu Duw, yn gwrthryfela,
dan ddylanwad Satan. Dwi'n yn siŵr beth sy'n dod nesaf yn y slides. Dyma ni, na fe. So fi'n nabod y dyn yma? Da iawn, Emlyn Hwson. Bargyfreithiwr QC. Chi'n gwybod beth sy'n hynod am Emlyn Hwson? Wel, oedd wedi cynrychioli Ian Brady, y Moors murderer, llawer o flynyddoedd yn ôl. Na chi job? Cynrychioli, dadle achos, un oedd wedi llofruddio. Yn ei gynrychioli fe. Be nath Iesu Grist ar y groes? Cynrychioli troseddwyr. Cynrychioli rhai sydd wedi torri gorchmynion Duw. Yn cynrychioli ni. Sefyll yn ein lle ni. Ond gyda'r arglwydd Iesu, mae yn gyntaf wedi'n cynrychioli ni gymryd y gosb gyntaf yn ein lle ni. A nawr yn y nef, mae e'n dadlau ein hachos ni. Ac mae'n pledio dros bechaduriaid, oherwydd bod wedi marw droso ni. Ych chi ddarlun rhyfeddol bod e'n fodlon sefyll a cynrychioli troseddwyr, gelynion ar y groes. Cymryd ein cosb ni hyd yn oed, i ni gael mynd yn rhydd, i ni gael maddeuant. Ac yr adnod ola yn y bennod gawson ni bore yma am hynny rhof iddo ran gyda'r mawrion, fe ran ar ysbail gyda'r cedyrn, oherwydd iddo dywallt ei fywyd i farwolaeth, cael ei gyfri gyda throseddwyr, a dwy'n pechodau llaweroedd ac eiriol dros y troseddwyr. Cymryd rhan y troseddwr, yna nath e, cymryd ein baich, cymryd ein pechod, cymryd ein cosb, i ni gael mynd yn rhydd. Ac felly mae mae dros eraill, dros bechaduriaid. Chi'n gwybod, yr unig gymhwyster, yr unig qualification i gael bywyd tragwyddol trwy Iesu Grist yw gweld ein pechod. Gweld ein methiant, gweld ein hangen, a credu bod wedi marw yn ein lle ni, a droso ni. I ni gael dod yn iawn gyda Duw, i ni gael dod yn gryfach i garu Duw, i ni gael ei newid wrth gwrs. I ni gael mynd yn rhydd o afael pechod a chondemniad. Ac yn ola, mwyn eraill. Hynny yw i gyflawni rhywbeth ar ein cyfer ni, wrth gwrs. Ac mae yna sawl peth, ond jyst brysio i ni bore yma, i'n cyfiawnhau ni. Yr adnod gyntaf yn y bennod am hynny oherwydd ein bod wedi ein cyfiawnhau trwy ffydd, mae gen i'n heddwch a Duw. I ni wedi cael ein cyfiawnhau trwy ffydd yn Iesu Grist. A beth mae hwnna'n golygu nawr te, yw bod y troseddwyr yma, y gelynion yma, yr anniwiol, yn cael eu cyfri gan Dduw yn gyfiawn. Yr un mor gyfiawn a Iesu Grist. Bod yn ein gweld ni, trwy bwyso ar Iesu Grist, yr un mor gyfiawn a fe. Dyna'r efengyl. Gobeithio bod chi'n deall hwnna. A wedyn, gobeithio bod chi'n credu hwnna. Bod pob un sy'n ymddiried yn yr arglwydd Iesu trwy ffydd yn gyfiawn. A Duw yn gweld ni'n gyfiawn. Nid yn cyfiawnder ni yw, wrth gwrs. Cyfiawnder Iesu Grist wedi cael ei roi yn. Trwy i ni bwyso arno fe. Na'r unig ffordd gallwch chi ddod o flaen Duw a cael eich derbyn, na'r unig ffordd i fod yn iawn gyda Duw yw yng nghyfiawnder Iesu Grist. Gallwn ni ddim dod yn ein cyfiawnder ein hunain, dyw e ddim digon da. Ond yng nghyfiawnder Iesu Grist, i ni'n cael ein croesawu ac i ni'n gwbl dderbyniol yng ngolwg y Duw sanctaidd. Wedyn yn adnod 9, a ninne nawr wedi ein cyfiawnhau trwy ei waed ef. Medde yr apostol Paul. I ni wedi ein cyfiawnhau trwy ei waed. Felly, i ni trwy ei waed, trwy ffydd
yn ei waed e'n gyfiawn. So mae wedi rhoi ei hunan, ac wrth gwrs mae'r darlun o'r Hen Testament nawr fan hyn, y gwaed, yr anifail oedd yn cael ei aberthu, ac oedd y gwaed yn cael ei dainellu, wrth gwrs. Ac oedd y gwaed yn cael ei dainellu ar y tabernacl, ar y bobl, ar y gyfraith, ac o'n nhw'n cael eu cyfri'n lan ger bron Duw. Oherwydd y gwaed. Oherwydd y gwaed. Ac i ni yn dod at hwnna ac yn ymddiried yn hwnna. Fel yna ni'n dod yn lan ger bron Duw. Fel yna mae'n bywyd ni'n dod yn lan. Fel yna mae'n gwasanaeth ni'n dod yn lan o flaen Duw trwy ffydd yn y gwaed. Trwy haeddiant Iesu Grist a trwy gyfiawnder ef. Hebreaid 12, dwi wedi cyfeirio at hyn gyda'r plant Gwener, yr ydych chi wedi dod, yna restr o bethau yn yr adnodau hyn, ac at waed y tainellu. Dyma fe, sydd yn llefaru'n gryfach na gwaed Abel. Wy'n dwlu ar y darlun yma, fel o'n i'n sôn wrth y plant Gwener. Mae pechod dyn yn gweiddi ar Dduw dial. Dial, cosp, digofaint. Na beth mae'n heiddi, wrth gwrs. Dyna mae'n pechod ni gyd yn heiddi. Fel pechod Cain, fel pechod unrhyw un arall. Fe'n gweiddi ar Dduw dial. Ond mae gwaed Iesu yn gweiddi maddau. A mae'n gweiddi'n uwch. Ond yw hwnna'n hyfryd bore yma. Mae'n gweiddi'n uwch. Os i ni'n edrych ar ein pechodau a gweld ein pechodau fel mae rhaid i ni'n wneud, i ni'n gweld bod e'n heiddi digofaint Duw a cosb Duw. Ond os i ni'n gweld y groes a gweld gwaed Iesu Grist, mae'n gweiddi'n uwch. Maddau. Gadw fynd yn rhydd. Paid a dal hyn yn ei herbyn nhw. Derbyn nhw yn llawn. Trwy yr iawn a galwyd ar y groes. Ac wedyn, i ni wedi cael ein cymodi gyda Duw. I ni wedi dod i heddwch gyda Duw. Effesiau 2, ac felly i wneud heddwch, creodd o'r ddau un ddynoliaeth newydd, yn ddoef ei hun, mwyn cymodi'r ddau a Duw mewn un corff trwy'r groes, trwy hi fe laddodd yr elyniaeth. Mae'r groes yn ei dau beth, meddai yr apostol Paul at yr Effesiaid. Yn gyntaf, mae'n dod â ni i gymod â Duw. Wneud ni'n un â Duw. Ond yr un pryd, mae'n neud ni'n un a'n gilydd. Pobl na fydden ni ddim yn un â nhw o'r blaen. Felly yn yr Effesiaid, mae'n sôn am Iddewon cenhedloedd. Never the twain shall meet. Gelyniaeth pur. Ond nawr, yn Iesu Grist, maen nhw'n dod at Dduw, yn un â Duw, ond yn un â'i gilydd. Reit, gawn ni weld y llun nesaf. Na ni. Spokes ar yr olwyn beic. Okay. Beth ych chi'n sylwi ar y spokes ydy, fel maen nhw'n dod at y canol, maen nhw'n dod yn nes at ei gilydd. Agosa maen nhw at y canol, agosa maen nhw at ei gilydd, chi'n gweld e. Yr agosa i ni at Dduw, i ni'n dod yn agos at Dduw trwy Iesu Grist, wedyn i ni'n dod yn nes at ein gilydd, wrth gwrs, yn Iesu Grist. Ac fel Cristnogion, yr agosa i ni at Iesu Grist, ac at groes Iesu Grist, yr agosa byddwn ni at ein gilydd hefyd. Cymod, dod yn agos, dod yn iawn, a Duw, ac at ein gilydd. Pobl na fydde ddim gyda'i gilydd, heblaw am Iesu Grist. Ac un peth i orffen, ein hachub ni rhag y digofaint tragwyddol. A ninnau nawr wedi ein cyfiawnhau trwy ei waed, mae'n sicrach fyth y cawn ein hachub trwyddo ef rhag y digofaint. Oherwydd os cymodwyd ni a Duw trwy farwolaeth ei fab pan oedd ddim yn elynion, mae'n sicrach fyth ar ôl ein cymodi y cawn ein hachub trwy ei fywyd.
Felly ni wedi cael ein cymodi nawr, i ni'n un a Duw, i ni'n gyfiawn yng ngolwg Duw trwy ymddiried yn Iesu Grist. Ac wedyn ni, os yw hynny wedi digwydd yn barod, mae'n hachubiaeth ni rhag uffern, rhag digofaint tragwyddol Duw yn garantid. Yn garantid. I ni wedi cael ein derbyn nawr, i ni wedi cael ein cymodi nawr, mae'n sicrach fyth y cawn ein hachub rhag y digofaint. Mae wedi cymryd y digofaint yn ein lle ni, chi'n gweld. Dyna rhan bwysig o ystyr y groes. Fy niw, paham am gadewais, digofaint Duw. Tywyllwch pellhau oddi wrtho fe. Abandonment oherwydd ein pechod ni. Dyna'r gosb. Dyna'r digofaint yn dod ar yr arglwydd Iesu ar y groes. A trwy ffydd yn Iesu Grist, dyw'r digofaint ddim arno ni, ni'n cael ein cymodi. Ac wedyn ni'n derbyn yr ysbryd glân. Ac os i ni wedi derbyn yr ysbryd glân, wrth gredu yn Iesu, ni'n derbyn yr ysbryd glân fel ysbryd mabwysiad, chi'n gweld? Yr ysbryd yn gweud, gallwn ni weid, dad, aba dad. Ond os yw hynny wir, medde'r apostol Paul, i ni'n cael ysbryd mabwysiad nawr, sicrwydd bod ni'n blant i Dduw nawr, a mi gawn ni'r mabwysiad llawn pan bydd Iesu Grist yn dod nôl. Gawn ni'n dangos yn gyhoeddus bryd hynny, ein bod ni yn blant i Dduw. Ac yn darlun arall, mae'r ysbryd glân nawr fel blaendal yn cael ei roi ni fel ernest deposit o'r gogoniant wrth i ni brofi y llawenydd a'r heddwch a'r cariad gan Dduw yn ein calonnau ni. Dim ond deposit yw hwnna, ni'n profi i raddau nawr. Wel, i ni'n mynd i gael y gogoniant llawn, wrth gwrs, yn y nef. Os i ni wedi cael y deposit, os ni'n cael y blaendal nawr, fe gawn ni'r cyflawnder nes ymlaen. Felly mae'r arglwydd Iesu wedi dioddau ar y groes o'i ddewis ac o'i fodd. Ei lawenydd a'n llawenydd ni ynddo fe. Dros eraill fel eilydd, fel substitute, dirprwy ac fel cynrychiolydd yn ein gwendid ni. Ac mwyn eraill. I ni gael ein cyfiawnhau, i ni gael ein cymodi, i ni gael ein hachub. Gogoniant yw enw. Amen. Wel, fe droiwn ni nawr at yr emyn ola y bore yma. Mae'r gwaed a redodd ar y groes, o oes i oes i'w gofio, rifyr yw tragwyddoldeb llawn i ddweud yn iawn amdano.
Diolch Arglwydd am yr amser yma gyda'n gilydd, gan ymoddion gras y bore yma. Diolch am dy air, diolch am ein ceidwad bendigedig, diolch am ein prynwr caredig, diolch am Dduw sydd wedi meddwl amdano ni, ymhell bell yn ôl, wedi trefnu ar ein cyfer ni, yn wirfoddol o'i ewyllus ei hunan, i'n hachub ni a rhoi i ni fywyd tragwyddol. O, Arglwydd, diolch. Helpa ni lawenhau yno ti, Arglwydd, bob amser, a gorfoleddu yn yr hyn wyt ti wedi wneud ac yn ei wneud, a byddi di'n ei wneud ar ein rhannu. Diolch am yr eilydd, y dirprwy Iesu. I ni yn rhyfeddu bod e'n fodlon newid lle a ni, cymryd cosb ein pechod ni arno ef, i ni'n rhyfeddu ac yn diolch. Ac o Arglwydd, diolch bod hyn mwyn ein cyfiawnhau, bod ni'n iawn nawr, bod ni'r un mor gyfiawn â Iesu yn dy olwg di. Wedi'n cymodi â Duw, ac wedi'n cymodi a'n gilydd yn Iesu Grist. Helpa ni weld mae yn Iesu Grist i ni'n dod yn un a'n gilydd, ac agosau ni ato ef, agosau ni at ein gilydd. Helpa ni brofi hynny mwy a mwy, Arglwydd. A diolch bod ein hachubiaeth ni rhag digofaint yn ddiogel yn Iesu Grist. Bendigedig fyddod enw di. Gras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr Ysbryd Glân ar hoso gyda ni. Nawr a hyd nes y daw. Amen.